Oi, mitä Pekkinen, niin hea hot doginen. Kuumikoira. Hot dog on kuitenkin niin maitseva, että on ihana. Ja minä mytlen, että tahaks homme ka hot dogi saada. Reedel tahaks hot dogi saada. Aga mä muistelen, että siellä Nymmellä on se talenttiõhtu ja iltainen ja sitten ma ei tea, siis minna või mitte minna, sest et võib-olla siis ei saa hot dog. Oota! Seal pidi ka hot dogi müüdama ju. Oi hirveä. Kuule, siis ma lähen küll Nõmmele. Ma lähen talentiõhtule, ostan hot dogi ka. Sa tule ka. 1 euro maksab. 1 euro. Võta sularahas kaasa, sularahas. Ja tule ja söö minuga koos hot dogi. Ja võta salvrätti ka kaasa, see salvrätti võtta kaasa. Võta kaasa.